Ibá TMTV Rohingyar hóbor, aijja 29 tarík Marc 2018, bicíbbaror hóbor. Añí mastor Nurul Kodor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan State or mazé Rohingya Musolman ókkolor uore genocide gorédde, héndilla Chiang State ot, Kachin State or mazé larái solédde zaga ókkolor mazé Bormar hókumotor military ókkole public ókkolor uore zulum gorédde, inor zimma Bormar hókumotor military ttún asé, en hoiyóre Amerikanor mazé asé dé insánor hókolla ham gorédde uggúa dhaáitor fúttun gotá háilla elan goijjé dé yían hóbor faa giyé. Tóile Amerikanor mazé ziyán niki New York buli hoiyóre town asé, híyanor mazé Vice News Media torfúttun Myanmar's Muslim Minority en hoiyóre title diyóre Rohingya Musolman ókkolor uore zulum gorédde, inore 2016 Me macór lóti cúru goríyóre hítara Rohingya Musolman ókkolor uore zulum goijjé dé, inor video ókkol mariyóre raikké dé, inore gotá háilla hítara International University mazé deháiye dé thaimor mazé héndilla ítara elan goijjé dé yían hóbor faa giyé. Tóile International University torfúttun uggúa professor zibár nam niki Christina Fink buli hoó, íbaye endilla hoiyé dé Arkan State or mazé ARSA ye border guard lunting ókkolor gáñthir uore hámla goríyóre baade Bormar hókumotor military ókkole Rohingya Musolmanore zulum goríbolla buliyóre ekkeda rasta neillé en hoiyóre íbaye hoiyé dé yían hóbor faa giyé. Tóile híyar baade Bormar hókumotor military ókkole Rohingya Musolman ókkolor uore boddac gorí nofaré fán zulum gorónor zoriya héndilla lak lak Rohingya Musolman ókkol Bangladecor mazé aigiyói en hoiyóre professor Christina Fink e hoiyé dé yían hóbor faa giyé. Tóile héndilla ar uggúa Burma Task Force buli hoó dé híbar torfúttun Robert Meru hoó dé híbayó Aung San Suu Kyi ye ehón democracy gorér buli hoódde thaimor mazé. Tóile ehón Arkan State or mazé Rohingya Musolman ókkolor zulum gorédde inor babote híbaye nodeké fán gorí táikke, ar héndilla Rohingyar mamalar babote híbaye muk bon gorí táikke en hoiyóre híbaye hoiyé dé yían hóbor faa giyé. Tóile ar uggúa héndilla Amerikanor mazé insánor hókolla ham gorédde uggúa uñsol tokkar zimmadar zibár nam niki Matthew Wells hoó, híbaye endilla hoiyé dé Kachin State or mazé héndilla Chiang State or mazé ar ekkeda héndilla Taem Pollong asé dé zaga ókkol inor mazé Bormar hókumotor military ókkole becá bicí zulum goijjé dé inor document ókkol ar héndilla Rohingya Musolman ókkolore zulum goijjé dé, genocide goijjé dé inor document ókkol añára faiyí en hoiyóre híbaye hoiyé dé yían hóbor faa giyé. Tóile hétolla buliyóre military zimmadar ókkol ziín asé híinore hámaha sáza diya foribó en hoiyóre hítara hoiyé dé yían hóbor faa giyé. Tóile héndilla arekkán óilde Briticor Prime Minister zibár nam niki Theresa May buli hoó, híbaye Arkan State or mazé héndilla mozolum Rohingyar mamala inore UN loiyóre miliyóre Bormar hókumotottún hámaha fáisala gora foribó en hoiyóre gotá háilla húciyari diyé dé yían hóbor faa giyé. Tóile híba Briticor parliament or mazé uiththé dé thaimor mazé Briticor parliament member ókkole híbattún sual goijjé dé héçe híbaye héndilla hoiyé dé yían hóbor faa giyé. Tóile híbaye aró endilla hoiyé dé Rohingya Musolman hoó dé iín sára duniyar mazé bicí duk faiyé dé koum, bicí zulum háiye dé koum, híinottún aró zulum háiye dé koum ókkol e duniyar mazé nái. Tóile hítarar mamalare añára duniyaiye foórai nofeli en hoiyóre híbaye héndilla juab diyé dé yían hóbor faa giyé. Tóile aró héndilla insánor hókolla ham goré dé dhaái ókkole Ogostor 25 taríkottú lóti cúru goríyóre Septemboror 24 taríkor mazé 9000 foijjonto Rohingya Musolman ókkol Bormar hókumotor lunting adde military ókkole maijjé en hoiyóre hítara héndilla elan goijjé dé yían hóbor faa giyé. Tóile hítara héndilla elan goillé yó tóile ar uggúa zibá niki Global Humanitarian Organization buli hoiyóre insánor hókolla ham goré dé hítarar torfóttun 6700 Rohingya Musolman ókkol mara háiye en hoiyóre hítara yíanor mazé héndilla leikké dé yían hóbor faa giyé. Tóile hítarar híyanor mazé aró endilla leikké dé 730 zon héçe gura fuain ziín niki 5 bosóror nice foijjonto asé en hoiyóre hítarar elan namar mazé héndilla leikké dé yían hóbor faa giyé. Tóile UN or torfóttun héndilla Ruáingga musúlmanor maiyafuain ókkolóre dhaái dhaái héndilla gang rape goijjé dé ar héndilla mari félaiyé dé héçe gurafuain ókkol uddúa asé dé, iínor document ókkol UN ottún asé én hoiyóre UN ottúno héndilla hoiyé dé yíanoré Bangladecór Dhaka Tribune News or mazé leikké dé lehá mozin zana giyé. Arekkán óilde Bormar decór mazé Bormar president U Htin Kyaw hamottún estefa diyóre baade híbar zagalla tíailde NLD r partir torfóttun zibá niki U Win Myint asé híbare Pyidaungsu Hluttaw-ttún híbare president hísafe basí felaiyé dé yián hóbor faa giyé. Tóile héndilla Amyotha Hluttaw adde Pyithu Hluttaw dinúare milaiyóre zibá niki Pyidaungsu Hluttaw asé híba dinúa milailé beggúne parliament member 656 zon foijjonto ó. Tóile goto hailla héçe bút dito giyé dé héçe 636 zone bút diyé dé yián hóbor faa giyé. Tóile héçe bút diyé dé 636 zonottún 403 bút, zibá niki ehón president olla bóli tíaiyé. Zibár nam niki U Win Myint hoó híbaye faiyé dé yián hóbor faa. Héndilla Pyidaungsu Hluttaw-r mitin cúru ó dé thaimor mazé híbaye decór babote espich diyóre baade híbaye cófot goríbo dé yiáno hóbor faa giyé. Arekkán óilde Mondu doine ziyán niki Andang asé, Andangor mazé 10 zon foijjonto Ruáingga musolmanore mariyóre ek gator mazé gaijjíl dé, iínoré forman gorí di faijjíl dé, zibá niki héndilla Reuters Newsor dui zon reporter asé, híinoré joltittú jolti eri di felibálla bóliyóre híbar ukil zibár nam niki U Khin Maw Zaw hoó híbaye goto hailla tarár rungor mazé dorhás tuillé dé yián hóbor faa giyé. Tóile híbaye aró endilla hoiyé dé Reuters Newsor reporter duní zonoré kuúçor mazé tuillé dé thaimor mazé ziín niki fórigazir torfottún gobá deháiye, gobá ókkol iín ói sáiggoríyoré baade híinottún sóiyi honó ekkeda nónele dé hétolla bóliyóre gobá híinoré sáiggoijjé dé híinor ekarar nama mozin, kanun mozin hítararé sáza di nofaré dé hétolla bóliyóre hítararé eri dibolla bóliyóre ukil híbaye dorhás tuillé dé yián hóbor faa giyé. Tóile hítarar mamalaré arommotto Eprilor 4 taríkor mazé tulíyoré sáiggoríyoré baade Eprilor 11 taríkor mazé tarár mamala fáisala goríbo dé yiáno hóbor faa giyé. Tóile aij foijjonto 18 zon gobáre sáiggoríyoré baade tóile taráre kanun mozin ziyól mari fare dé héndilla ekarar nama honíkkattú nófa dé hétolla bóliyóre hítararé eri di felon saá en hoiyóre hítarar ukil zibár nam niki U Khin Maw Zaw asé híbaye héndilla hoiyé dé yián hóbor faa giyé. Arekkán óilde Arkan estetor Mogor partir úkota Doktor Emong adde areggúa saáre Sera Wai Hi Ongoré Bormar hókumotottún dóriyoré bon goríyoré baade hítararé Eprilor 4 taríkor mazé tarálla honó ekkeda fáisala nama ói zaiboi dé yián hóbor faa giyé. Tóile hítarar keisoré age Mrune tarár rungor mazé aiccíl, ehón keisoré Karain tarár rungor mazé thaniyoré loigiyói dé yiáno hóbor faa giyé. Tóile hítarallá ziín niki keis baindé dé moddima dára ókkol asé, híin mozin zodi tarálla zodi keis baindíyoré zodi taráre ziyól maille yáto zindigi bór ziyól mari fare, yáto moutor sáza di fare dé yiáno hóbor faa giyé. Tóile hétolla bóliyóre Eprilor 4 taríkor mazé hítarallá bóliyóre amín cá goríbo dé, hítarar fáisala goríbo dé yiánoré beci siyasótoré buzé dé manúic ókkolé thaim híbaré entezar gorí roiyé dé yiáno hóbor faa giyé. Tóile añárar hóbororé saitó mone hoilé TMTV Rohingya Daily News en hoiyóre YouTubeor mazé lekíle sai faribá. Tóile añárar hóbororé fúinno dé yiánor mazé cúkuriya ada gorá zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hóbor óilde eddúr.